Tao hẳn. นั่นน่ะ ตกกลางโลงถังมา เลือดออกแล้ว เอาไปเวียดไหนไม่ขาย ก็ตอนที่เกะจ๋า จนปล่อยให้ไปขายนะ จอลูกเก้งขายเนี่ย ลูกแม่แม่เก้งขายเนี่ย มันก็เอาตัวเลี้ยงน่ะ น่ะหั้นน่ะ อ๋อ มันก็ว่า แม่ขายจริงจริงฮัดแต่กินน่ะ แม่ขายเลย ก็วางลูกไปเซตรงหัว ปุ๊บเบอร์ลาวเขาไปขายกับตื่อ เก้งขายกับตื่อ แล้วเอาไปถวนนะฮันโน ถวนกี่กำกี่ขีดก็ไอ้ถวนนะ จึงขาย เดี๋ยวพออยู่โรงกั๊กมาเลย ป่านโรงกั๊กมา คือเอาไปกับกิ้วไง นี่ต่างหาก เอาไปกับกิ้วขาย อ๋อ นั่งรถไปสามกำมันน่ะ เป็นยังไง ช่วยขาย แต่ว่าก็มีลูกมีลัวกินเดี๋ยวพอดมันแก้มี มามันแก้ก็แม่เฒ่า ก็แม่เฒ่าก็คงไม่มาไปต่อพินมาอีกเลย ไปหนุ่มบักเสือหนุ่มมอเนี่ยเดี๋ยวรอ ก็ไปต่อพิน รู้ไหมไม่สูบพิน มีพินอยู่ข้างในเนี่ย จานกี้ก็บ่นิ่ม กุดกี้กุดน่ะ ไปหลานน่ะใส่ขอต่อมาตรงหลัง ก็แม่ลัวรู้สึกว่านั่น แม่ลัวก็ไปสามกับคนเดินบ้านนะ Bác ơi, có thấy con chó ra, em đi qua đây không? Đi ra con chó ra vậy. Chỗ đó nhỉ? Ừ. Không chẳng con mày chồng con chó ra ấy. Ừ. Cái con chó ra em qua đây không? Ui, nó hán cái tàu mà chắc này. Ừ, ừ, ừ. Ăn cái sữa ba. Sữa ba cần. Mẹ đấy, mẹ nhỉ. Mà ăn cho chứ không mà, không mẹ già, mẹ không mẹ già trắng chắc không mẹ vô ấy. Không mẹ già. Mẹ già không mẹ già trắng chè. Chắc chẳng đưa mà trắng chè. Này, phò lục, mẹ lục mứn. Ừ, ừ, ừ. Chứ người là nó trắng chè túi. Ừ, người nó trắng chè túi. Trắng cái trắng túi hay là sống già trắng chè à? Sống già, sống già xài túi vậy nha. Ừ, ừ. Ao già có chanh vô, chở nhé. Ừ, vô chở. Làm hết cải chứ. Mới xài cái mà điện thoại xài cái chứ. Không ăn xài cái không? Hai quả trứng gà. Đấy. Cả hai cũng được mà, nhưng mà sợ nhóm mà chắc quá. Cho con vô nhà cả hai. Đó này nè, đó bấm cái kèm con này nó mới dừng thôi. Không ạ. Ở đây. Ăn được bánh hết ăn. Ăn này ăn nhé. Ăn phát khổ ăn tắt chứ. Dạ, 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 dạ. Ăn ba năm đi vừa tao kiếm tận. Ừ, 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 còn khỏi chặt cái răng để nè. Ừ. Ừ. Hả? Cái trứng nào đấy chứ? Mẹ luôn ở dưới chân tứ. Chị này ở chân tứ nhà tứ. À, dưới số lệ dạ. Cái tay đó. Lục mà cái tạ cho hết thành rồi nè. Nên khai nhà đó. Lục xào cái khai nhà nó. Cái này đây. Lục xào cái khai nhà. Ừ, ừ, ừ. Cái thành à. Ừ, ừ. Nó ăn được này. Chắc cứ tự vào bố, cạn mà cạn bố. Không. Cho tôi mẹ ăn mà cạn bố sửa tư, tự mẹ. Ừ. Còn có phiếu nha. Làm đâu hả ơi, hôm nay làm đâu? Đi ăn sáng đi. Có xôi mà. Chào cô Kê à. Cô Kê ơi, về cho cô Kê ơi. Ok, về chứ. Đấy, gọi thầy Vĩnh, thầy nghe máy. Ra đây hộ chú làm đi. Thằng đây, chú làm ngay ở gần thành phố mà. Đấy. Thằng gần đấy. Chồng lên trước. Cái nào là cái chồng? Con đọc, con đọc được. Cầm ra ngoài xong rồi để trước. Cái nào chồng, chồng ở trên. Ở trên. Nó là bảo, nó là bảo cái làm hắn. Hả? Nó là bảo cái làm hắn. Ổn định đó. Ừ? Ổn định đó. Ừ. Đây là phải hai bao không đây? Còn cái này là Rồi đó, ok. Chờ ra nhá, chờ ra, để ăn cơm cùng nhau. Cà phê ơi, hát xong cái cà phê. Bắn pit mẳn cho pit gắn à, bắn à. Hả? Bắn pit mẳn nọ nè. Cho pit gắn, bắn pit à. Pit chứ gắn, nang mấy trăm tiền. Pit khẩu khao sao khẩu cắm hay pit gắn? Hay pit gắn? Chắc bắn cháy cho mình, cho gắn thì sắm mà mày ba, ba. Mày đó. Mày. 12 ba mà đấy à? 12 ba mà đấy. Sắm ba cái, sắm ba cái, sắm ba, cho bắn pit gắn. Chú còn là phải bằng làm trai mà. À, bác, anh bắn pit đâu cho bắn pit lắm à? Bắn pit lên, bắn pit lắm mày. Bắn pit lên, cho pit, bắn pit khẩu khao à, khao khẩu cắm hay là pit khẩu khao đấy. Pit khẩu khao đấy. Ừ. Pit khẩu khao kinh, mình kinh này mua tới. Kinh cho thích mi. 40. 40 cho thích mi, kinh khẩu mới hả mi? Mi bắt hưởng điếu hả bác? Mi bắt điếu hả? Thế tham ăn chén mà. Bên cái rụng đơn nọ ấy. Cái này là mi, anh này mi, anh này nó mi tưởng rồi mà. Nó mi tưởng đó nha. Thì mi có mi ở chỗ mi phải. Có, cái mi có phát cho nó mi ăn tưởng thôi. Nó mi đấy. Cái quay để bản đấy, cái ống này nè. Ba là họ bui tại hả nè. Cái họ bui kênh chào với. Kéo nhé, đi xuôi. Đi xuôi. Có thể mà nhé. Ừ. Nè, nè. Ôi. Hả? Chắc ăn của bạn này. Mày luộc cái này hốc thám nó, mày già để pet hốc cái nào? Ừ, pet hốc cái gì? Pet hốc là cả bí phụ á. Ừ, cả bí bao á nào? Ờ, cả bí bao. Ừ. Chụp ở ăn găng lả. Mẹ Lua Kỳ Dân. Tháng 7. Tháng Tết. 2004. Bất kỳ. Để bà ơi. Khét nè, hương này khét lại. Hát thêm rồi cái sự hương bản ấy, mình chính là. Hương bản. Ừ. Lắm hả? Trong văn lán để té pò hình như á. Té này. Té này, thầy Nhi, té này thầy Nhi. Ừ. Té pò tàu mi. Thầy Nhi mới bận. Ừ, có chào bác Loan nhá. Nó lạnh nó nào. Thì á, con đua đó chậm nhá. Thủ công nó lập nghiệp nha. Lập nghiệp. Chứ để cho anh bản, thuộc Pò Táng. Cho bản Pò Táng hả? Làm như vậy, làm như cho Pò Thiên. Pò Thiên cho vào cái nên mình khổ Pò Táng khổ. Bản à, anh bản à? Bản là Pò Táng. Pò Táng. Cho mình thủ công luôn, nhớ cho Pò Thiên nhé, có thủ công này cho hát Pò Tộc. Pò Tộc. Lừa này Pò Tộc. Chắc có thủ công có tộc đấy. Thủ công có tộc vừa. Như này là anh bản cho sống thủ công với. Ở đây là cho có thủ công có tộc cái gì. Yuan Á về, Yuan Cao rồi cho Pò Thiên. Lúc bay ở cái đường mà nó sẽ cho Pò Thiên cả. Cho Pò Thiên cho thủ công cái này, cái theo thủ công này, của đây. Có tộc hay Pò Thiên? Có tộc. Có tộc đấy. Có tộc. Bản Pò Táng. Bản này cũng, bản khóa cũng như thủ công, khoảng ra như thủ công, cho sinh hoạt theo thủ công, Pò Thiên, có tộc rồi. Nó theo có tộc rồi này. Cái này trước đây bao, cái này trước đây sao? Câu học sinh học trò đấy chắc. Tua pi sao mong tua thầy Nhi au pò tơ nà. Au pò dú Cao Bằng, trở về mà dú thành phố Lạng Sơn, nó cái dú Hàng Bát. Hàng Bát đấy. Nó tụi co rồi, hát mãi, trời nó ón, nó. Ủa, thầy nhắm tới sẽ bị văng chai chẳng đơn đấy. Bị 87. Pò. Pò. Au đàn mẹ thèn nè. Được, cho phép chào cái bàn này thôi hả? Cho phép để tặng anh à. Trước khi là kính mừng ba, mình bác Martin Milan đó hả? Trước khi kính mừng ba, mình bác Martin Milan đó hả? Tang mương sing khay luông, tang bản khảu khay nhung, se ra pang ma khảu tang nhăng se li. Ghi âm. Khảu ma lục thưa na cam cai khảu con năm na luông pa tay khảu ma kinh bưa khảu cai đất tổ ki kinh bưa khảu cai ti tổ công ông thành hoàng ma quan bản. Ma mương tê Việt Nam Quốc, Lạng Sơn na tỉnh Cao Lộc, na huyện Hợp Thành, na xã Thục Quận, tê nhăng pò tang na ra tô na tô công tê nhăng. Có tộc tê minh so na khảu ma lục thưa sing na tô công, có ra tộc ma hạt cốc ca tam to ra pò tam tang. Khảu ma lục thưa ra chiếu kiến phá đại tông con năm chiếu lông tâm lại tâm sing na tô công. Ma ra cốc tam to ra pò ra tam tang chi ra lần lục thưa kinh khai se pang kinh tang se lệ lệ này du tu thế ho ra hoang dang. Pang này du tu lần na hoang ho tô công ơi văn này nhà ma tu thế lục bốc ho hoang na dang. Đê đa phu ta ma tu lần na hoang ho đê phu cơ nơ sing tô công cung na pay. Cơ nơ này ya ra tô ti cung na tin năng. Tô công ơi ma tai la tăng kinh khai ya văn trang tai pang kinh tăng văn đăm ma tô công ơi ya đê nhăng năng. Đê đê lục pò pò a đê nhăng hoang dang mưa kinh khai ya tê châu khai pang đê kinh tăng châu mâu ang. Kinh ca văn con na bùi dang tai ha đăng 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 ha ra mi nhập ba đê nhà tới cửa hộ hằng tăng tu tu thế ya. Kinh ba tê văn con na mi ya chấp na than na mặt na đê na sinh phân phê na đê phân khẩu tu na đê văn dạ tăng na đê bình can na. Văn này ya cô năm cung na peng na sen na siết chính na đê lệ qua bò khai tô công phê khẩu khai pang lệ qua không tô đê ti nhăng na khẩu mâu wa. Khẩu ao khai lục bóc ca tê ao tan pang lệ khẩu khai lục đàn na ao tin na tô công ơi văn con lục bóc na tin pít pê văn hoa đọc sa mưa khẩu khai văn con na. Na pít mưa khẩu khai tô công na đê văn hoa sa mưa thuộc ti văn con lao tô công lục tu tợ ma chạch ăn lục nương văn ma chạch cao sực lệch lục khai khỏa đăng sực khang mưa lục tan. Ma la bi lao con bi nhăng chiều đâm du khai tô công ngại tân lao con tam na đê nhăng chiều đâm du không tô ti a hai đa tăng. Văn này khẩu năm ma chào lao cung na peng na sen na thiệt tinh a đa đê lệ ốc khai tô công quay a khẩu khai pang a ốc không tô ti quay khẩu mô khẩu ao khai a ao tan a khẩu khai lục lan na. Ô hoang dang a ao tin năng. Tô công ơi văn con chính na du tu tê la tô công ơi yang. Du ban na chính ba yang tiêu ăn na pi điếp tăng cam pi pa na tăng cân sam mang du tê tăng sam mang du tê lo mang năng bắc ăn pi kinh phật tai tô kinh mai a tôi tô cam. Pi khẩu đốc ca kinh đang pi khẩu đang a kinh lượt khẩu ma tua tay tô công a yau kiao tua luông a yau ca ra phát ca chang ra yau ca ơn na hự sung khẩu cốc sâu thầy luông ngang. Na hự sung khẩu cốc ban na thầy ke na hự tuông cơ đục bóc cô hoang giang na hự tuông lục đan hoang ngọ na hự tuông pơ cái tơ cái na hự tuông mò mai tô lăng khẩu ma tua ra thấy tô công a yau kiao tua ra luông yau ra ca phát ba chang ra yau ca ưng năng. Teng cư ga teo tăng lục tơ cung đảy pe teo tăng pơ ra năm ma đảy phải lục tơ đảy kia na đảy kinh pang mơ kinh khai tô công đảy su pang mơ kinh công ma tô ti găng. Tô công ơi ya đảy nhăng. Sể sính pháp tang mơng khay rong tang bản mơ khổ khai nhăng sể pang ma khổ tăng sể đê sể au lịch khổ khay sể au pang nhăng tổ mong. Đê nhăng đăm đê cốc cá mi o ra chọ mi khay rong tu tự ra kin ngai rong chăng khai nhăng kin lộc rong tu tự kin khai rong chăng khai nhăng. Măn con na lục bóc tơ tan lục ta ra lùa ca đê bui a dang tai a đang năng a đê a ra mê nhập tây cơ hộ a đê nhăng a hoang dang tu tu tê ta nhăng yêu thân lương dang yêu cô a sắp ta tan a ra măn na đê a. Na đê sính pân pê na đê pân cao tô đa na đê minh vang đa tăng na đê minh năng nao pê pê măn ma sa pê cơ công khai vang vang na. Pê tăng công na va sa năng công na na che pân đê sính cốc mi o chong mi thầy lộc công tơ kê na lộc tô thầy lộc công tô ao tăng tô thầy lộc công tô. Măn con pê tâm ti đai pê tâm ti gơ đa măn đê tâm lộc công tô kin thầy tâm lộc năng nao đê kin chính năng. Lục bóc tu tu tê a kinh ma tê nhang sắm tê păn a khay có kinh a đang phát minh tu khay kinh mưa kinh tăng a phát ma phát tu khay cốc cô hạc tăng mi o cho hoan năng a mi khay kinh ma tâu đê hình kinh pân lâu a đê a căng. Tê a dơ mạc ta dơ đê dơ mạc khay kê a sính a khỏi sính a lông sạch khay a dơ đê a tê luông a ra khỏi a sính a lông tuần khỏi lông tu tơ khỏi phát bình lông chăng khai khỏi phát ma. Đăm kê đăm mon đăm mon a đăm ma đăm ngô a vang dang đăm kê a tê nhang a. Đăm ma chư vang dang tai a tê a ra công a tê a ra đăm ma đăm ma tê nhang a đăm kê hộ vang dang a. Tham công a tham đăm đăm mon a tai a ra công a ra đăm đăm kê đăm mon ơi pên săn ốc khai bốc kin ngai ốc chăng khai ma kin nâu a. Tinh ma ca đê nhang a, thip mốt ta văn nhị cầu lục bốc tự khai lục đăng tự đăm ma đê nhang đinh bút đăng nhập tây tự hồ a hoàng đăng đăng sắp ta sắp ta ma ca đê nhang. Na đê sính pân pê na đê pân cao chấp phương giải to ma chấp phương giải to. Thiệu va văn đê câu năm ta na pên pân sên na thiệt ta mi thiệu đê thiệt khai a thiệt cầu khai thiệu păn thiệt ta cầu. Đơ na năm pân đăn pân năm năm kê năm on ơi a mi pân kay có kinh na khai a tị tị na pân kay kinh mưa kinh tăng lê sụp mi bấm lê a pê tăng mi bấm tăng lê rô. Bấm lê a tham teng bấm păng a tham chi a tu mù kê tai căng ngang mù căng nhung a tai kip pa mi a pân kay có kinh khai tăng kay kinh kay kinh kinh tăng khai ma. Kay có pê pó lo con quan kay kim mưa lông tăng a pốc tô a con chú a đăm kê đăm on đê ốc tu tơ ma kin ngai ốc song tai ma kin nâu a. Kin nâu a câu khay ngai nây kin tăng a câu mâu câu khay lục bốc câu ao tan câu khay lục năng ao kin bát con lục bốc câu tơ tai lục bùa lông tơ tăng a. Mai pê đa đăng pê a đăm cung na ba sa đăng pê đăm cung na chếc na chếc kê lục bốc tơ tơ kai na chếc cung tăng lô tơ đăm lục bốc lô nhắm con nắp to nhắm bốc hạt tơ na. Mi ƀing ꞌsạy căn thải, ꞌmá cắp ꞌmá lảu ꞌva đảy ꞌhính, ƀing cắp ƀing lảu ꞌva đảy ác, ꞌchọ phắp ꞌsạy căn pay lo ƀing ꞌsạy căn thải. Lông tơ ꞌsịn phắp kẻ lông cốc sổ, đảy păn thải, ꞌsạy lông cốc păn ꞌmá păn phắp kẻ lông cốc sổ, ꞌmá đảy kin ương, ꞌsạy luông lông cốc păn ꞌnhắng, kin lảu, kin lảu, kin khai ꞌnhắng tai tăng, kin lảu, kin tăng ꞌnhắng, đảy tai lo tai chẻo lo ꞌchính chang tai chẻo tăng, ꞌchính ꞌmí ꞌnhắng. ꞌSịn kỉ phắp kẻ ơi, ꞌná điêu tơ tang pay, ꞌná điêu tơng pá ꞌnặm tang pay, tơ tang pay, kin lo phắp ꞌnặm tang tơ tang pay kin lo. ꞌSạy ꞌnáo lo phắp tơ tơ tai đa pay lo ƀing lông ꞌnhắng tai tứn ꞌnặm. ꞌSịn kỉ phắp kẻ ơi, ꞌná ơ ti đa cốc ti a chén ꞌnhắng, ꞌná ơ tơng păn cốc tang chén ép ꞌmá ống tơ a, chén ép khâu lo phắp lảu a, ti păn tao pá chang, ống tơ chén ꞌnhắng khâu lo thảy lảu dạy pá ứn ꞌnhắng. Tua thảy cốc ꞌmá ti au kẻo, tua luông cốc ꞌmá ti au ca, ti téc cứ chao lo, lục tơ đảy pay chao tăng, pá ꞌnặm đảy pay lục tơ đảy kin păng bơ kin ꞌnặm. Pay tăm ꞌmá thảy luông pá ꞌnặm lục tơ đảy kin păng bơ kin tăng, phắp kẻ kẻ ꞌnhắng. Phắp kẻ ơi, té đảy ꞌnị kin ꞌmá kin ꞌnạ khai, tu té au ăn dang, cốc au khay a, bui a dang, tai ha đang đang a, ha su chếp té cốc au ăn dang a, hốc cha 86 pi a đin. Cốc au khay a té au a tan, păng đảy cốc khay đục đang a au tin a, păng đảy lục bốc păn a sĭ păn phê đảy păn cáu leng lung ꞌmá cha đảy lung lư ăn chốc té khăn ăn mặn té đảy sĭ, sia đảy a đảy sĭ a păn phê đảy păn cáu leng. Leng lung ꞌmá cha đảy lung lư a, tu tu té a đảy, đảy sông kẻ păng kỉ sông li a păng khúc sông lô như kẻ đa sông đa đảy như kẻ tông lung a. ꞌMá kẻ ơi, kin lảu du cốc sổ, sắp páo ƀing ꞌmá lông thông a, đảy đa sắp ƀing quần a, đảy lông khai sắp páo thăm pắc phan ƀing ꞌmá, cốc pắc phan ƀing quần ꞌmá, ác mưa lông tu tơ đa sê bang a. ꞌMá luông ꞌmưa luông tang sê đê ơi a, sắp páo ƀing ꞌmá cốc pắc kẻ a, ꞌhọ chân dang, sắp páo ƀing quần cốc kẻ lông ꞌmá ꞌngọ xin ca mô linh a linh kẻ tu a. Pắp pốc pắp lốc pắp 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 ƀing pít cốc khảo khảo cốc căm tưng khảo khảo cốc cốc tô a, ƀing ꞌhọ chô lô a, ƀing say a. Năm ꞌmá kẻ năm ón ꞌná, năm ón ꞌná, năm lăng ngọ tay tham ca đang chào thăm tin mai pá cũng đang chào thuộc cùng ngọ con na đang tin xuân qua đang tin na đi tay tham na. Tông a ban tay lo ƀing ꞌmá lê bốc po ƀing păn nhang tin chứng mẹ chăm ngã chăm nô chăm ƀing nhà say chăm say chăm tay pay chăm na ta đi ta. Sắp ƀing ꞌmá tô ó có ang dang chân năng na sa công ca ya na sa tô công nương tao tô bột khối năm tít chân ca độc sắp ba ƀing ꞌmá mê ó có chu dang đảy bác na sa na u. Sắp sắp ba ƀing ꞌmá mê ó có độc sắp ba ꞌmá. Na tin na chạy ƀing ꞌmá sa độc tơ sắp ba tong thăm bưng công pháp chớ đa pê đa bưng tô chạy tong thăm bưng tô công chớ đa pê đa bưng tô tì. Sắp kẻ ơi, sắp ƀing ꞌmá lông a linh, sắp ba ƀing quần a lông chăm. Sắp ba ƀing ꞌmá du khai đất thổ ký du tí thổ công mông thành hoang a quan bản thổ công ơi, có đất thổ cả là. Sắp ba ƀing ꞌmá say cả đất pê a thổ đất công ơi a đất nhang a có đất tổng. Sắp ƀing quần a say căn a phải. Sắp ba ƀing ꞌmá tê a ngă mê pít thổ ang dang pít thổ cao chao thổ căm pít tơ. Pít ta du đất ngă si châu pít du đất nơ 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 ngă ti tang pít cốc ꞌmá mẹ sâu sâu a mẹ nghiện. Năm ꞌmá kẻ năm ón năm ón năm năng a đảy a cốc ca hô ang dang a mi ô chô ang dang a mi. pay tang păr năm ma, so thai lun kin năm pay nhăng pay rong ăn. Kin năm bu o kan kin na, năm bu o ko e ma, phăng ke nhăng ngă kin pon na, luk mon pho de kin na theo ăn. Ki ba, kin năm ma ki ba ơi, kin năm de pay tang na. Ê, để lan mi ẩm năm để lan tăng linh nhé bà. Kin cà phê mi ăn đấy. Lúc mi kin thì cái mi năm này đấy mà, mi phích năm mà năm che này đấy. Cà phê. Pa Việt mà, pay ma với pa Việt với. Việt, chỗ Việt nè. Mi chắc quấy đâu. Ôi, cứ pay cứ mong u mê để lệ để pang để lộn à. Bà nà, cứ pay mong cứ u mê để lệ để pang để lộn. Mi chắc quấy đâu.